Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha kwi-SABC Lihaye. Ibiveki ke mbukeli yoxinzelelo olukhulu kakhulu xa sijonga kwezopolitiko nezomthetho. Kuyo ke nohlaziyo olukhulu esingatsho into yokubana luvela kwikomishoni kaMadlanga kunye nayo ikomiti yesikhawu i-ad hoc. Kanti ke mbukeli singatsho into yokubana oluxinzelelo ingakumbi xa sijonga phaa kwikomishoni kaMadlanga. Sibonile mbukeli okokuqala into yokubana naye uWitness F odize mbukeli izinto esingatsho into yokubana ezinkwempisa intloko kakhulu. Kodwa ke mbukeli utyhile ngalo udliwano-ndlebe. Belinaye ke mbukeli uMajor General Shiburu kunye naye ke uMusa Khawula oyi-social media commentator. Nalapho ke mbukeli sibone nezi-screenshots zodliwa-dlebe phakathi kwabo. Apho ke mbukeli bekubonakala into yokubana uWitness F lo ufumaneka into yokubana uyatshutshiswa into bangaba makabophe lo okaKhawula ngenxa kaloku mbukeli yezinto athi wabe kanti uyaziposa ku-x.com apho ke mbukeli watyhola umfazi walowo ongunobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula esitsho mbukeli into yokubana untyumpantyumpeka kwimali exabisa i-150 million rands. Kananjalo ke mbukeli kuthe xa kuvela ke ezo ndaba wafumana isilumkiso lo kaKhawula into bangaba makangaqali ukusondela kuye yena usomashishini otyholwa ngobuqhetseba uVusimuzi Cat Matlala kuba kaloku ubonakala ngathi uphila impilo yabucala, that is a private life. Kunjalo nje kwathi akahluphi mntu. Into ke mbukeli bisisixwayiso okanye isilumkiso kuye uMusa Khawula. Into mbukeli bekubonakala ngathi ngoku ebesengumntu ke ojongwayo into bangaba mhlawumbe ii-weekends uzichitha kweziphi indawo wade wabe kanti mbukeli uyawubotshwa. Zizinto ke mbukeli ezithe zabe kanti zityhilwa nguye Witness F. Kananjalo ke mbukeli kuthe ngaphambili ngoku sabona yena uBrigadier ebenikeza ubungqina nozawuqhubeka ke mbukeli anikeza ubungqina bakhe namhlanje. Uthe wabe kanti utyhila ke mbukeli izinto ezinobuzaza kakhulu ingakumbi ke kudliwano-ndlebe phakathi kwakhe nomhlekazi yena kaloku uVusimuzi Cat Matlala. Sisho into yokubana ibiliqabane lakhe kodwa ke mbukeli uye wantlwempisa intloko kakhulu kuye uJustice Madlanga nakubeni sisho into yokubana xa sijonga qonga lo WhatsApp indlela ebeninxibelelana ngayo ebengekho mhlawumbe amagama esingatsho into yokubana thambisa incaka-ncaka yentliziyo njengabantu ke mbukeli abathandanayo badla ngokwebalana ngamagama athile. Wayichaza ke mbukeli uBrigadier Phezolo esisho into yokubana noko kaloku ingxaki yena ayinguye laa mntu mhlawumbe oromantic ingakumbi xa kuya kudliwano-ndlebe lweqonga le-WhatsApp. Kunjalo nje wayityhila nento bangaba umntu kaloku xa kubonakala ngathi unomaqondana okanye unomntu wakhe kuba nzima into bangaba mhlawumbe lo mntu lowo ube kanti uthetha izinto ezithile. Zonke izinto mbukeli bengakwazi ukuchaza into bangaba ezimali bezifumane njani na. Kanti ke mbukeli ukusinyabisela banzi ngayo ikomishoni kaMadlanga kwakunye nekomishoni yayo kaloku i-ad hoc siye sakrweca yena ugqirha Nonso ongumseki ke nomongameli we-Dr. Andile Nonso Foundation. Eligqirha ke Andile Nonso ungumhlalutyi wezopolitiko kwimfundo noqoqosho. Gqirha masikubulise sikwamkele SABC Lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Mandibulise msasazi ngibulise nakubabukeli bonke be-SABC. Enkosi kakhulu gqirha. Gqirha ndifuna into yokubana siqale ngayo ikomishoni kaMadlanga kule veki ibiyiveki yempithizolo kakhulu. Ungathi mhlawumbe zintoni ozicaphululeyo eziye zabe kanti zitshotshe entla kuwe? Mandibulise kwakhona msasazi le komishini kaMadlanga iveza izinto ezininzi ebezingaziwa luluntu, izinto ebezikrokrelwa zingaziwa uba ingaze ibe i-police apps amapolisa elilizwe enza ezaa zinto zivezwa phaya nemeko ekuyiyo apha eMzantsi Afrika. Sothuke sonke sajonga uba ukhuseleko lomntu ngamnye kwikona nganye apha eMzantsi Afrika lunjani xa imeko inje kuvezwa ezaa zinto
kuvezwa izinto ze-tenders ekudala kwakhala ngazo uba zizo ezibulala eli lizwe. Siye sothuka kakhulu, sisothukile nangoku sicinga uba sezawuvela ezinye izinto ezinkulu kule commission. Enye into esithimbe sayiqaphela ngo-Witness F apha kwiMadlanga Commission kukuba uthe eqaleni wabonakala enamagqwetha akhe esitsho amagqwetha into yokubana akazukwazi ukungena kwikomishoni kuba bengakazifundi okanye bengekawafundi amaxwebhu bebewanikile abalelwa kwi-4,800. Kamva wabonakala ngathi uyayisokolisa kakhulu ikomishoni into yokubana anikeze ubungqina, kodwa ekugqibeleni simbonile into yokubana ude wabunikeza ubungqina bakhe. Mhlawumbe into abangaba kube khona la delay ichaza ntoni ngobuzaza okanye isensitivity malunga nobungqina obuthi buvele? Into ebuhlungu kaloku tata mama umsasazi kukho le issue yoba ngoku abantu xa beyotestifya pha bangabanjwa, bangagxothwa emisebenzini, abanye bangabulawa. So isensitive kakhulu inokuzazi into yekhomishini. Yiyo le nto ngoku kungeniswa amagqwetha uzawabona yengena ngoku yengena nokucela uba bangaveli abantu on camera ngoba ngokukho le nto uba abantu bayathreatenishwa bangabulawa. At the same time angabanjwa. Omnye uthe ephuma apho wafika eofisini kwathiwa makaphume abantu bajonge ifuture yabo. Inokuzaza kakhulu tata umsasazi ifikwe ngoku kuvuthondaba apho kufuneka kuchule namapolisa besithi apha ekuseni okanye izolo kuzawuba khona iprotection bayayi-ofarisha kuba ngoku iimeko zapha ukungqina bapha kuyacaca uba bungasa umntu ejele and akho mntu ofuna ukuya ejele kungekho mntu ofuna uluza umsebenzi wakhe. Usathetha ngokoyikela impilo zabo phezolo siye sathuka apho siva into yokubana ukhona omnye o-implicated kuyo le commission kaMadlanga ekubonakala ngathi naye ibingumuntu ebezanywa into yokubana abulawe phozolo kwindawo yaseBoksburg. Sivile kuthiwa ii-bullets beziyi-16 into ethi ngenene abo bayeqongeni benikeza ubungqina basisigrogriso kakhulu. Kwaye yintoni mhlawumbe engathi yenziwe ukuqinisekisa into yokubana abantu abaza nobungqina ingakumbi kwizinto ezawu-expose abanye abantu bayakhuseleka? Mamsasazi uyobalulekileyo ngoku kufuneka ikomishini icinge kakhulu ngeprotection, icinge nangezinye iindlela ezoba abantu bawutestifya noba abantu abadange baye phaa bayodibana apho kudityanwa khona ngoba i-evidence ayizuphika ayithethi ukuthi ayivelile izawuba nangona i-interest yoluntu uba babukele yonke laa nto inokuzaza ngoku ngoba le ikomishini iyavela uba inomahluko kuba abantu boyikisela uba uthe phuma umntu emalanga abe-reinstatwa omnye uba nibonile phaa ekuruleni okanye umntu abebanjwa okanye bephuma eofisini abantu bajonge ifuture yabo abanye basebencinci ngokwe-age. So laa nto yenzeka kuPretorius wasinda izolo ibonakalisa uba amangqina nabantu abamenshinwe phaa banganengxaki kuba kuzothiwa uzawuveza izinto masimsuse. Yile nto kufuneka ngathi iyaqina ikomishini isebenzisana namapolisa norhulumente ukuprotektha aba bantu basabungqina phaa ngoba bungekho babungqina laa komishini ayizuveza nto. Ngoku ndiyafuna ukuqonda xa sijonga ubungqina bakhe uBrigadier Rachel Macheng nozophinde anikeze ubungqina namhlanje senditsho utyhile izinto ezininzi nalapho esisho into yokubana ebebonakala ngathi ebengumntu ongumaqondana naye uVusiket Matlala apho bekhona imali ebezibane zitshintshaniswa. Kunjalo nje kuvele nento yobana uye wamnceda kakhulu kulaa contract ye-Medicare 24 into yokubana ayizuze uVusiket Matlala. Ingaba oku kusibonisa ntoni xa sizawujonga abantu abangamagosa aphezulu kurhulumente esipoliseni kananjalo xa bezawenza izinto ezinje? Loo nto i-influencer njani i-public trust? Laa nto ithethwa ngumama abantu abaninzi nje bebesitsho uJudge Madlanga abantu abathandanayo abanento kwenza abaqhubi ngolaa hlobo. Olaa hlobo xa ndilujongile mna ndime kude ndingumhlali phaa kude ngabantu ebebesenza ibhizinesi abaya ngoba i-100,000 imali ezincinci nokwakuthandana ungabizwana nangala magama kubizwana ngalo ngabantu abathandanayo ithetha ukuthi i-conflict of interest. Abantu abangoomama abangena kuyo nabanye abantu abangena kuyo umntu ahambe ayothandana emsebenzini
apho kumele uba amanage icontract yomntu aqiniseke uba umntu uyabhatala. Loo nto imbeka esimeni esibucayi lasisi cacisa ncame ubrigadier inokuzaza imeko yakhe kwinto yoba ubethandana nalo mntu wabe ekwiposition emanager icontract yakhe yonke nokuqiniseka uyabhatalwa enikwa izimali ezibonakalayo kwi-bank account zabantu ngabantu kodwa zisiza kuye. Ndiyafuna ke ngoku ugqirha into yokubana siwele sisuke kwikomishoni kaMadlanga nakubeni uthetha ngayo i-conflict of interest singene kwikomiti ad hoc nayo ibitshula itshotsha umlomo utsolo kukhuza zizinto beziphuma kwikomiti ad hoc. Ucinge ntoni? I-Ad Hoc Committee tatimama Msasazi inomahluko kunele kaMadlanga ngoba yona ine-politicians, kukhona ne-political perspective. Ufumanisa umntu akakwazi ukubuza ngamandla ngokuqinileyo umntu othile ngoba loo mntu ukwicala lakhe ngokwasembuthweni. Kodwa napha ziyavela izinto, i-combination kaMadlanga ne-combination ye-Ad Hoc Committee izawuphuma nesisombululo ngendlela emakuqeshwe ngayo kwa-SAPS nendlela emakuqeshwe ngayo kwa-NPA ne-judges. Yonke into emayenzeke ngoba xa unyusele umntu ngokwe-experience ivelile kula Madlanga uba uSAPS akenzi ngohlobo ekufanele uba wenza ngalo. Kukho infighting, kukhona ii-groups ngee-groups, ii-camps ngee-camps emsebenzini. Yonke laa nto thina sithi izasincedisa thina singabahlali. Laa combination yeza results izawukhokhelela ekubeni imithetho yenziwe epalamente ngoba nale nto yenziwa kutata uMadlanga izawujika epalamente kulungiswa into ezithile, imithetho ethile elawula eli lizwe kwi-justice system. Gqirha, masibambe ngasibini ngexesha lakho ngokusityelela okanye usityebisele ngokuqhubekayo. Sikhawulezile gqirha, ndiyafuna into yokubana siwele siyo kwikomishoni kaMadlanga. Lo ke mbukeli besidlana indlebe naye nguye ugqirha Andile Nonto ongumhlalutyi wezopolitiko esihlalutyela nge-Ad Hoc Committee kwakunye naMadlanga. Kanti ke mbukeli